Алтын Алтай шығыс түрінен Дискос әлемді жолдаймыз Жаңа жыл құтты болсын Тек ту жылдық нәтижесінен Хабар береміз ағайы Оқият тыңдаңыздар Бәне рәсміз кетші ай Рән төзі біз тоқтамай Үздік біздің ғалымдар Егі ту Академус құрлық бар Болашақ пен барғандар Жұмысқа келетін жер Егі ту Айлыс той бұл тапсыратын Орталықтағы ептуда QS-тен 4 жұлдыз бар Әлемнің өзі жүздігінде Ең жасыл жыл Кассинг пен газ минерас Серіктес барлық үздік индустрияда Біздің шәкірттер Сіздегі универге Назар алдарғын сен үмітке Келеше құнды Құрманның жағасындағы Пастор жазғы лагері бар Табиғат пен үндестік Европа менен Еуразия Ақыш Қытай Ресей менен Австралияда досымыз Марпа көл мен Катонға Алтай Альпы таулары Студенттердің мекені Кері тұр AI Center ашылмақ Метехнопарк салынбақ Техника ғылым Бірлескен бағдарлама Екі дипломды жиі тағы бар Сұрағың бар ма? Осы қалемде қалымдар Толасы жылда бізде қонақта Диско екі туда Сіздегі универге